Bismillahirrahmanirrahim. Halo ayah, bunda, om, tante, kakak. Ini kiriman gurah ya. Kiriman gurah ini tanggal berapa om? Tanggal 10 ya. Tanggal 10 Februari. Ini jam setengah 5 sore. Kiriman gurah masih banyak ya. Yang belum di packing. Nah yang ini yang udah di packing juga udah banyak. Kemudian yang di sana juga ada. Nah ini stok yang di sini aja 1 dus sudah habis hari ini gitu ya. Alhamdulillah produk ini emang luar biasa ya, banyak yang cocok, kemudian banyak yang pesan lagi untuk menjaga kesehatannya, dan mudah-mudahan semuanya bermanfaat buat konsumen-konsumen yang sudah pesan ya. Yang belum pesan buruan ya, kita doakan semuanya mudah-mudahan sehat walafiat ya. Amin ya rabbal alamin.